Bueno, muchachos de Campamento del Litoral, aquí nos encontramos en el medio del monte, fogata amiga, amigos por supuesto, Agu, La amiga. la tía Maruca es un amigo. ¿Cómo anda, amigo? ¿Todo bien? Bien. Bueno, me alegro. Cito, qué lujo, qué lujo, Qué espectáculo. Esto Sábado de la noche es impagable. es impagable, Es recomendable para todos los cazadores y los pescadores pasar estos momentos porque nos olvidamos de todas las cosas y pasamos cada momento acá. Bueno, contamos anécdotas y un montón de cosas. Así únicos, que, muy lindo. momentos únicos. Sí. Y ahí tenemos un asadito, un costillar de un bichito que cazamos, así que bueno. Mire qué fogata, mi amigo. Muy recomendable todo esto, muy recomendable, amigo. Mire qué ranchada. Una ranchada de amigos. Y acá, como siempre, el furgón de Piri. Qué lindo, qué lindo. Lindo volver a verte, furgón. Qué lindo, por favor. Fabi, querido, el saludo. Amigo Marcos, Juancito, para ustedes.